haleluya. Mwene data warukwiye kwihana hakiri kare. Turi mwijoro kandi bugira buce. Nimwiyambure ibikorwa by'umwiza mukorera mu mwijima. Nimwiyambure ubusambanyi, nimwiyambure ikintu cyaje cyose kibi kugira ngo buce mwabaye bazima. Aje vuba, azanye ingero, aje guhemba no guhana, aje kurobanura ibipfuye mu bizima. Ibipfuye azabita ibizima bisha. Muzageza ryari kubanyamuja ibya nino, muzageza ryari kujarajara. Ijambo iraza rikubwira ko gusambana Imana itabyemera, ukwiye kwihana. Ati nimwihane kubera ko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ariko mwebwe ntabwo mushaka kwihana. Hanyuma mushaka kubabwira ngo amahoro, amahoro. Amahoro ari yeye? Nta mahoro ufite. Wewe nta mahoro ufite. Nuko ufite ibyuzuye hanze no mu nzu, nta mahoro ufite. Uwambara ubusa nahebe ijipo azamura ageze ku mutwe nakube. Basore bakobwa mwirirwa muri za karese, nimubandanye ariko nakubwire ngo nta mahoro y'umunyakibi ariho. Mwebwe muri ko murareba ari ibintu biteye isoni, amapornogarafe. Reka nakubwire mushake n'amaso muyazure mureba ibyo bintu. Ariko nakubwiye ngo nta mahoro y'umunyakibi, nta mahoro y'umunyabyaha ariho. Yesu nashimwe cyane. Abakunzi ba Holiness Philadelphia, ndabashubuje mwese amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi ndabazana ijambo ry'Imana. Ikigisho cy'uyu munsi nacise ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Yesu nashimwe cyane. Nta mahoro y'umunyabyaha ariho. Nta mahoro y'umunyakibi, ibyo murabizi. Nta mahoro y'indaya ariho. Nta n'amahoro y'abajura ariho. Nta n'amahoro y'abasambanyi ariho. Nta mahoro y'umunyabyaha ariho. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 57 ku murongo wa 21. Yesu nashimwe cyane. Turongera kandi dusome ibyahishuriwe Yohana igice 22 ku murongo wa 11 n'uwa 15 n'uwa 12. Yesu nashimwe cyane. Dusenge Imana. Uwera Mana, ndagushima ku uyu mwanya umpaye ujya ngo ndagukorere. Data wa twese uri mu ijuru, ndakwinginze uhabwe icyubahiro. Ndakweretse abantu bawe bagiye kumviza ubutumwa bwiza. Mana, ubagiye neza, ubaho umugisha, ubahe gusobanukirwa byinshi. Mu izina ryawe Yesu Kristo Umunazareti ndirukanye imyuka yose mibi. Mu izina ryawe Yesu Kristo Umunazareti, Mwami Yesu ndakwinginze usange abantu bawe. Haleluya. Ubahe gukiranukira Mwami, kubera kuraje kugira ngo tware umugeni wawe wakoye amaraso y'ibiciro. Urakoze Mwami w'abami. Umwuka wawe wera Mwami ndakwinginze azimaze ashigikire mu murimo wawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tudatinze dusome ijambo ry'Imana. Nta mahoro ku munyakibi niko Imana yanjye igize. Nta mahoro ku munyakibi niko Imana yanjye igize. Tubandanye
ibyahishuriwe Yohana igice 22 ku murongo wa 11 n'uwa 12 tugeza n'uwa 15. Yesu nashimwe cyane. Dusome mu izina rya Yesu. Ugabitanya nashishikare agabitanya, uwanduye mu mutima nashishikare yandure, ugororotse nashishikare agororoke, uwera nashishikare yezwe. Ehe ndaza vuba nzanye ingero kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Inyuma hazoba imbwa n'abarozi n'abashakanye n'abicanyi n'abasenga ibigirwamana, n'umuntu wese akunda kubeshya akabikora. Nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro ku munyabyaha. Yesu nashimwe cyane. Mwene data urimo uranyumviriza, ano magambo urashobora kuba warayumvishije, cyangwa se urashobora kuba unayumva uyumvira n'ahandi, ariko noneho iki ni igihe cyo gushaka Imana, ntabwo ari igihe cyo kudamarara. Nimba abantu barimo barakubwira ngo urafite amahoro, wewe nta mahoro ufite. Nimba barimo baraguhanurira bakaguhanurira ibintu byo kukugumiza hamwe isi, mwene data nta mahoro ufite. Bakubwira ko ufite amahoro yamara wikinisha, bakubwira ko ufite amahoro yamara umusambanyi, bakubwira ko ufite amahoro yamara umusinzi, bakubwira ko ufite amahoro yamara umujura. Karogenje kubwira ko nta munyakibi afite amahoro. Yesu nashimwe cyane. Ugabitanya nashishikara ugabitanya, uwandura mu mutima nashishikare yandure, umurozi nashishikare aroge, umwicanyi nashishikare yicane, umusambanyi nashishikare asambane, umujura niyiba kube. Ariko ndakubwiye ko ata mahoro y'umunyabyaha. Umwibone nashishikare yibona, ariko ndakubwire ko ata mahoro ku munyakibi, nta mahoro ku munyakibi ariho. Mwene data uzarira, nta n'umwe azaguhoza. Amagambo y'Imana wirigura yumviriza, amagambo y'Imana urayumviriza no kuma telefone, kuma Facebook, kuma WhatsApp, uri mu magroupe atandukanye avuga ubutumwa bwiza, ari mwarakuburira ubutumwa bukuburira. Mwene data ubutumwa bukuburira, ariko warakomantaje umutima wawe, umutima wawe warawukomantaje, ntabwo ushaka kwihana. Yamara Imana irimo irakuburira inyuze mu bantu bayo. Yesu nabagire neza. Muzageza ryari kuba nyamuja ibya nino, muzageza ryari kujarajara. Ijambo riraza rikubwira ko gusambana Imana itabyemera, ukwiye kwihana. Ati nimwihane kubera ko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ariko mwebwe ntabwo mushaka kwihana, hanyuma mushaka kubabwira ngo amahoro amahoro. Amahoro ariye? Nta mahoro ufite. Wewe nta mahoro ufite, nubwo ufite ibyuzuye hanze no mu nzu, nta mahoro ufite. Uwambara ubusa nahebe ijipo azamura ageze ku mutwe nakube. Basore bakobwa mwirirwa muri za karese, nimubandanye ariko ndakubwire ngo nta mahoro y'umunyakibi ariho. Mwebwe muri ko murareba ari ibintu biteye isoni, amapornogarafe. Reka nakubwire mushake n'amaso muyazure mureba ibyo bintu, ariko nakubwiye ngo nta mahoro
nashishikare yandure, uwiba nashishikare yibe, umunyakibi nashishikare akora ikibi. Muntu we ukoresha za kondomu za pridase, kore nimba wakoresha imwe akoresha 10, nta mahoro y'umunyakibi, nta mahoro y'umunyakibi. Abantu muri ko murirukanga muri familia planning, shishikarujayo nta mahoro y'umunyakibi. Ariko nje ukubwira ko igihe kiraje kandi kirasohoye, Imana ize kurobanura ihene mu ntama. Ubutumwa bwiza wiri urumva ntabwo urahinduka. Mwirirwa murumva ubutumwa bwiza ariko ntabwo muhinduka. Mubandanya muri abajura, mubandanya mwambara ubusa, mubandanya mwibona, mubandanya mwihindagura nk'ikivuruvu. Nubwo mufite amatwi mwebwe ntabwo mwumva. Mwene data uri muramviza, reka ndaguha akarorero. Iyo ugiye guteka ibishimbo, ubiteka utabijonjora. Ntubanza gufata urutaro ugafata ibishimbo ugashiraho, hanyuma ugacugenda ukagosora. Uburi murakora iki? Uburi murakura mwumuguruka ukagosora ngo nugosora se ugaca wicara ngaho uri kurarobanura, ukuramwe amabuye utariye, urobanura ukuramwe ibishimbo biboze utariye, urobanura ukuramwe akantu kari kose kabi kari mu bishimbo utariye. Ufata bya bishimbo byiza ubishira mu nkono, uyora bya bishimbo byiza ubishira mu nkono. Siko bigenza mwene data. Buriya ubuzi kuri kurakora iki? Mbeko mutaniga ibyo byonyene babikwiye kukwigisha. Wewe urarobanura ibishimbo ushaka guteka, ukuramwe amabuye uta, ukuramwe ibishimbo biboze uta, ukuramwe n'udukoko turi mu bishimbo ukuramwe uta. Sibyo? Ugaca ufata ibishimbo byiza ukabishira mu nkono akaba ari byo urya, akaba ari byo uteka. Ubu ugiye kumbwira ko Yesu Kristo ariwe azakwemerera ibishimbo biboze ko byinjira mu bwami bw'Imana? Ubu ugiye kumbwira ko Yesu Kristo azakwemera ko amabuye n'ibiki byose bizakwinjira mu bwami bw'Imana? Muze mwiga. Umwami Yesu ubu arateze ibiganza rimwe araguhamagara wewe, ariko ntushaka kumva. Igihe kiraje kandi kirasohoye. Igihe kiraje kandi kiri bugufi. Umwami Yesu arabanura ibishimbo bipfuye mu bizima. Ibishimbo bipfuye mu bizima. Ibishimbo bipfuye zabita, ibishimbo bizima bishe mu kigega. Mwene data, wewe uri igishimbo kiboze. Uri igishimbo kiboze, uririmba uri igishimbo kiboze, uvuga ubutumwa uri igishimbo kiboze, udiyakona uri igishimbo kiboze. Umwami Yesu araje kugira ngo arobanure ibipfu mu bizima. Umwami Yesu araje vuba. Azanye ingero, aje guhemba no guhana, aje kurobanura ibipfuye mu bizima. Ibipfuye azabita, ibizima bishe mu kigega. Yesu nashimwe cyane. Reka ndabaha kandi karorero.
dati muranyumviriza ntuhinga iyo ugiye mu ndimiro mu murima wawe ugasanga ibyo wahinze byameze ariko harimo ibiki harimo ibyatsi byameze hagati na hagati ukora iki ushaka agasuka ukagenda ugaharura ugenda kugira iki ukabagarira ukora twatunyuzeye twaduki twatwatsi twameze mu bishimbo wateye cyangwa se mu bintu wateye mu ndimiro mu murima urandura ibyatsi urandura biriya ubita urandura ubita yibaye byinshi ukora iki ucubirundarunda ukabishira hariya hirya iyo byumye ucubitwika uko niko umwami Yesu azarobanura ibibi mu bizima uko niko umwami Yesu azarobanura ibibi mu bizima mwene data mamukwiye kumva ugiye mu murima wawe usanze ibitoki byabaye byiza harimo n'ibindi byamezemwo bibi imyanda yamezemwo wewe ucukora ucushaka iki ucushaka agasuka ukagenda ugaharura ukarandura ibyatsi urandura biriya bibi ubita rero ugashaka kumbwira ko Imana izakwemera wewe musambanyi kuzakwinjira mu bwami bw'Imana niba udashaka ko ibintu bibi bija mu bintu byawe ugiye kumbwira ko Imana yo mu ijuru kandi izakwemera ibintu biko byinjira mu bwami bw'Imana ibintu bibi ntabwo bizigera byinjira mu bwami bw'Imana imyanda yose izakuburwa kandi izatabwa mwene data turi mwijoro kandi bugira buce nimwiyambure ibikorwa by'umwiza mukorera mu mwijima nimwiyambure ubusambanyi nimwiyambure ikintu cyaje cyose kibi kugira ngo buce mwabaye bazima benshi bazarira ariko nta numwe azabagira imbabazi bazakomanga mwami nari pasiteri mwami nari umuririmbyi mwami nari umuvugabutumwa mwami narasengera abantu bagakira mu izina ryawe mwami narakora ibi nibi mu izina ryawe mwami nakora ibi nibi mu izina ryawe azagati ngo nimumvire umwankozi zibi bimwe sindabazi mumvireho mwankozi zibi bimwe sindabazi gusa uri n'ugutwe yarakwiye kumva nta mahoro ku munyakibi nta mahoro y'umunyabyaha imbwa n'abarozi n'abashakanye n'abasenga ibigirwamana bose bazahera hanze abajura bose n'abiyambika ubusa bose indaya zose abajura abakozi b'Imana babo n'abakozi b'Imana abo bayoboye barabarangije udusugi barabutobaguye bwaragiye abo bose bazahera hanze igihe kiraje umwami Yesu ntago azakurebana ijisho ry'imbabazi
umwami Yesu ntago azakurebana ijisho ry'imbabazi. We uracaye muzima none uri murakora iki? Mbese uribagiwe ko ushobora gupfa umwanya wari wose? Yohana umubatizi niwe yavuze ati nimwihane kubera ko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Reka tuhashake tuhasome. Matayo 3 ku murongo wa 2 tuharebe mu izina rya Yesu. Ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Niko Yohana umubatizi yabwiye abantu. Mwene data ni wihane uri mu biki urindiri iki nibikurimo nibiki ugiyemo ni wihane reka ubwo buryaja bwawe reka kubesha ibyo bintu byose murakora nubite ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ubwami bwo mu ijuru buri hafi ni mwihane. Urazi ukuntu vyuka kare ugenda mu rushengero amara waraye wisambanya ariko ukaba wa mbere kuja mu rushengero waraye wisambanya, ukaba wa mbere kuririmba skarese iminwa yawe yakorakoye yasomye abakobwa hirya no hino, ugafata uwo munwa wawe akaba ari ukoresha mu kuririmbira Imana, ugafata uwo munwa wawe akaba ari wo ukoresha mu kugira iki? Mu kuvuga ijambo ry'Imana. Umunwa wanduye. Imbabazi zigiye kurangira. Umwami Yesu agiye guhaguruka ku ntebe y'imbabazi. Gusa mwene data warukwiye kumva kandi ukumvira. Ukamenya ko zino mbabazi zitazahoraho, ntabwo zizahoraho, zizahava. Umwami Yesu buri aricaye ariko agiye guhaguruka. Abamarayika bariteguye. Mwene data warukwiye kwihana hakiri kare. Ihana hakiri kare. Araje vuba azanye ingero kugira ngo agerere umuntu wese ibikwiranye n'ibyakoze. Haleluya. Kugira ngo ahembe umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Mwene data aje guhemba no guhana. Azarobanura we. Abamarayika bazarobanura we. Ikigori kibaze ngico barakiraduye. Mwene data umwami Yesu azarobanura ibibi mu bizima. Ibibi mu bizima. Tugiye gusenga Imana. Mwene data uri hose, niba ushaka kwihana, tugiye gusenga Imana. Aho uri hose, niba ushaka kwakira umwami Yesu, tugiye gusenga Imana. Niba uzi ko ukiri umusinzi, niba uzi ko ukiri indyarya, niba uzi ko ukiri umujura, nimba uzi ko wibisha umunzane, tugiye gusenga. Nimba uzi ko yambika ubusa, tugiye gusenga Imana. Dusenge. Uwera Mana nyene icyubahiro, ndagushimiye ko aya magambo ushikirije. Mana data mwiza rya Yesu Kristo, ndakwinginze ugire neza abantu bawe. Ndasenge bano bantu bagiye kwihana. Mana ndakwinginze ubeze imitima yabo, uyogeshe amaraso abira ku musaraba. Uwera Mana nyene icyubahiro,
ubavane mu gitabo cyo kurimbuka maze ubandike mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze mwami Yesu kubabariye, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ntimwibagire ko umwami Yesu aje vuba.